Buenas, gente hermosa. ¿Cómo les va? Espero que muy bien, chicos. La semana pasada les mandé yo las grabaciones de los sonidos de mi casa. Y la anterior me mandaron ustedes. Y me gustaría que esta semana ustedes vuelvan a mandar, ¿sí? Sonidos de algún lugar de la casa que no sea ni el que yo dije, ni el que ustedes hicieron antes, ¿sí? Uno diferente. Tiene que ser completamente diferente a los dos que hicimos la semana pasada, ¿sí? Entonces, voy a estar esperando esas grabaciones, ¿sí? Con al menos cuatro sonidos de esa parte de la casa que ustedes, ¿sí? Y bueno, nada, voy a estar escuchando atentamente a ver si no hicieron trampa y no me copiaron o se copiaron a lo de la vez pasada. Así que, pórtense bien, jueguen mucho, ayuden en casa y nos vemos prontito. Chau, chau.